Kwenziwa luqilima ubudlelwane lwamazwe abalishum'elinesine avela tshitshilile kwihlabathi kuquka iMelika, i-EU nelizwe lase-Uganda phakathi kwamanye. Kaloku azoqinisekisa kokuba atywina ezoshishino ze kubekho ubudlelwane obuthe qoko phakathi koMzantsi Afrika nalamazwe. Umongameli Cyril Ramaphosa ufumene iincwadi ezigunyazisa kokuba mabaqhubele phambili babe ngoonozakuzaku bamazwe wabo kweli lizwe. We look forward to working with you to strengthen relations between our respective countries and to advance a global economic recovery that leaves no one behind. Umongameli uthi kuninzi kunoba lulutho phakathi kwalamazwe noMzantsi Afrika. As you presented your credentials, you did articulate the wishes of your own countries in deepening diplomacy relationships with South Africa, but also economic and trade relations, so as to ensure that there is mutual prosperity between the nations that you represent and South Africa. Ramaphosa uzibophelele kwelithi uMzantsi Afrika nabantu bakhe bazimisele ukusebenzisana norhulumente. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi uMzantsi Afrika uyawuhlala uthe igqolo nokuvula iingcango zawo kwabafuna urhweba nenilizwe de kuthi xa uqalasela kubekho kakhulu amvila noko lwe-COVID-19 ngoko kufuneka kubuyekezwe uqoqosho kwelilizwe kusetyenziswane nehlabathi. Ndingu-Abongile Dumako, iindaba ze-SABC ePitoli.